i fel 6 ac symud i Cymru, o fi'n definitely teimlo fel outsider. Ac is i taflu fy hun mewn i'r diwylliant a'r byd Gymraeg. A wedyn 20 mlynedd ymlaen, fi dal yn teimlo fel outsider. Ac fi ddim really yn siŵr pam, achos fi gallu siarad yn rhugl, eitha rhugl. Ac dwi'n cymryd rhan yn pethau Gymraeg, ond fi'n meddwl achos byddai byth yn dod o cartref Cymru Cymraeg, i fi byddai byth yn digon. Os ti'n siarad Gymraeg, mae iaith ti'n good enough. Full stop. Pan fi'n meddwl amdano'r aim ma, 1 miliwn siaradwyr Gymraeg, ti byth yn mynd i cael hwnna os ti'n beirniadu sut mae pobl yn defnyddio'r iaith, yn siarad y iaith. Ac i fi'n teimlo fel, mae Cymru yn eistedd ar gold mine o filoedd a filoedd a filoedd o pobl sydd wedi dysgu Cymraeg yn ysgol, sydd yn ail iaith, ond sydd ddim yn mynd i dweud bod nhw yn siarad y iaith. Dwi ar daith i ffeindio fy llais Gymraeg. Ges i fagu yn gatref di-Gymraeg fel lot o pobl yn Gymru. A fi jyst eisiau sgwrsio dy pobl arall sydd wedi cael eu godi yn catref Saesneg a jyst ffeindio mas os maen nhw'n teimlo'r un peth o fi. Mae'n well i bod rhugl cyn cywir. Yeah. So it's better to be fluency over accuracy. Dwi'n teimlo'n ffodus iawn dwi'n gallu siarad Cymraeg, ond dwi'n teimlo'n anhyderus iawn i siarad Cymraeg. Felly mae'n really, ffeindio'r balance yn anodd. Gwell Cymraeg slack na Saesneg slick. Jess Davies dwi wedi bod yn fodel a nawr dwi'n gwneud pob math o bethau ar cyfryngau cymdeithasol. Dwi'n blogio, vlogio a dwi'n gwneud bach o gyflwyno ar y teledu. Am flynyddau yn y Saesneg fi sy'n gwneud pethau, ond yn fwy diweddar dwi wedi bod yn gwneud mwy a mwy o bethau yn y Gymraeg, with mixed results i bod yn onest. Yn lle mynd yn fwy hyderus, dwi'n mynd yn llai. Fel lot o bobl yn Gymru, dwi'n considero fy hun fel Cymraeg ail iaith. Nath mam a dad symud i Aber o Lloegr pan o'n i 6 mlwydd oed, a penderfynu hala fi ysgol gynradd leol Gymraeg. Edrych yn ôl, dwi yn hynod o falch bod nhw wedi, ond i bod yn onest, mae wedi gadael fi gyda perthynas eitha cymleth gyda'r iaith. Dwi'n teimlo fel outsider, hyd yn oed nawr, mwy na 20 mlynedd ers dechrau siarad y iaith. Yn y Gymraeg, fi'n person hollol gwahanol. Pan fi'n siarad Saesneg, byddai'n dweud unrhywbeth i unrhywun. A mae fe jyst yn dod yn syml i fi, ond pan fi'n siarad Gymraeg, mae rhaid i fi meddwl am y geiriau, treiglo yn fy mhen, a fi jyst yn ofyn o wneud camgymeriad neu gael ei beirniadu. Mae Beau yn singer-songwriter ifanc o Grangetown. Mae hi'n canu yn Saesneg ac yn Gymraeg, felly fel fi, mae hi'n defnyddio ei Ail Lais. Lwy, ti'n newydd dod nôl o Llundain i Caerdydd. Pa teimlad ydy hwnna? O'n i'n rili colli bod yn Caerdydd. O'n i'n byw yn Llundain am tua 5 mlynedd. A oedd yn anhygoel, ges i profiad amazing, ond o'n i jyst eisiau dod nôl i teulu, dod nôl i'r Gymraeg, dod nôl fath o i greu cerddoriaeth, ddim yr un cyfleoedd yn Llundain a sydd yng Nghaerdydd, so mae'n neis i fod gytre. So, pa wyt ti'n siarad Gymraeg? Dwi'n siarad Gymraeg, so mae mam o Jamaica, dad o Iwerddon, a daethon nhw i Gaerdydd oherwydd oedd mam yn astudio'n coleg cerdded drama, a nhw jyst i aros fan hyn, a wedyn pam ges i fy ngeni oedd mam eisiau i fi siarad Cymraeg, o'n i fel pam ddim, ni yn y ddinas, felly es i ysgol Cymraeg, a mae chwaer fi wedi dilyn hefyd, yr un peth, a dde jyst yn bwysig i mam bod ni'n gallu siarad Cymraeg yn enwedig tyfu fyny yn y ddinas. Ti'n bod y prif ddinas Cymru. Pan wyt ti'n yn ysgol gynradd, oedd ti'n teimlo fel anger passion towards yr iaith Gymraeg, neu oedd e just fel iaith ysgol? O'n i jyst yn gofyn beth yw'r pwynt. Mam a dad methu siarad Saesneg, mam a dad methu siarad Cymraeg, oedd popeth yn Saesneg, yn y Gymraeg. O'n i'n siarad Saesneg gatre, oedd e just ddim yn neud symud i fi, o'n i ddim yn deall pwysigrwydd o gallu siarad Cymraeg, a be mae hynny'n meddwl i mi nawr mor wahanol y beth oedd e pan o'n i'n 4, 5, 6 ac i fyny. I just wastad yn teimlo bod rieni ffrindiau'n beirniadu fi, o'n i just methu ffeindio'r geiriau, o'n i methu treiglo'n gywir, fel ydy am beth, mae'n am beth, ond pam ydy ddim yn am beth, like why? So mae just i cymryd amser i ffeindio fy hun, a fi'n credu fi dal yn trio beth yw e i fod yn Gymraes, a beth yw e i fod yn ddi, a beth yw e i fod y ddwy peth gyda'i gilydd. Ti'n teimlo fel mae pobl yn beirniadu iaith ti pan chi'n siarad? Yn bendant. A dwi'n credu dyna pam o'n i'n really eisiau symud i Llundain oherwydd un cyfleoedd swydd, ond hefyd y ffaith dwi'n gallu siarad yn fwy glir, dwi'n gwybod sut i roi brawddeg at ei gilydd, ddim angen poeni beth mae pobl yn meddwl, ond mae jyst yn dod yn fwy naturiol. Felly, wastad i teimlo fel ges i fy meirniadu, ond
not anymore. Fi'n trio newid hynny i fi hun. Fel yng Nghymru, mae pobl yn gweld fi fel di, ond pan fi'n mynd i Lundain, i Loegr, mae pobl yn gweld fi fel Cymraes. A mae'n really odd, fi'n teimlo mwy o Gymraes pan dwi'n Llundain na pan dwi yng Nghaerdydd. A mae'n really odd, bod gytre a teimlo fi ddim yn perthyn, a symud i ffwrdd a teimlo mwy perthyniad i gytre gyda'r fath o distance. Mae'n really odd ble mae pobl yn gadael i fi bod yn Gymraeg. So ti'n weld lot ar y kind of teledu, ar y radio, pobl sy'n siarad Cymraeg a pobl sy'n ddi. So wyt ti'n teimlo fel mae pobl falle ddim yn meddwl amdano pobl ddi sy'n gallu siarad Gymraeg? Fi'n meddwl mae pobl di yn cael cyfle i fod yn dyledu Cymraeg oherwydd maen nhw'n di ac i fod yn rhan o stori am fod yn ddi, ond fi'n credu mae'n bwysig i ni dechrau edrych ar straeon pobl di sydd cael dim byd i wneud ar ffaith bod nhw'n di, os mae hynny'n gwneud synwyr, bach yn confusio, ond just bod yn Gymraeg a bod yn di yn gallu bod yr un peth, a mae'n cymleth yn ei hun, a mae gen i llawer o passion i ddweud straeon hynny, nhw. A wyt ti'n gwneud cerddoriaeth yn y Gymraeg neu yn y Saesneg? Dwi'n sgwennu yn Saesneg, ond dwi'n ffeindio hun... Mae gen i ffrind rili dda, Cian Mark Lewis, sy'n helpu fi cyfieithu cennauon i Gymraeg, oherwydd dwi'n stryglo i tynnu'r geiriau at ei gilydd, ond fi'n gwybod pa stori dwi eisiau dweud, felly mae'n haws cael rhywun i ddod mewn a helpu cyfieithu. Ond sgwennu yn Saesneg yn wreiddiol. Ond wyt ti'n teimlo bod mae rhaid i rhywun cyfieithu Cymraeg ti? Sa'n meddwl mae gen i'r geiriau i ddweud y stori dwi eisiau dweud. Nes i lefel A Saesneg, so fi'n mwynhau fath o ffeindio'r geiriau gywir i gyfieithu, to translate what I want to say, ond gyda'r Gymraeg dwi'n stryglo, a wedyn fi'n meddwl mae'r doubt yn creepio mewn fel, o bydd neb yn deall beth fi'n trio dweud, fi'n dweud yn anghywir, So sut wyt ti'n hunaniaethu? Sut mae pobl yn fath o define o ble chi'n dod, neu beth yw dy hunaniaeth. Fi'n ffeindio'n rili diddorol, felly fi byth di bod yn hollol siŵr, ond yr ateb dwi'n rhoi yw dwi'n Cymraes. O Gymru, dwi'n Cymraes. Cyn unrhyw beth arall, dwi'n Cymraes. Mae siarad Cymraeg yn sicr yn ychwanegu at ein hunaniaeth Cymraeg ni. Dwi'n dod o gatre Saesneg, a mae'r ffaith bod i'n siarad Gymraeg, however imperfectly, yn definitely yn dylanwadu ar y ffaith y mod i'n teimlo fel Cymraes. A fel Lily, dwi definitely yn teimlo yn fwy Gymraeg pan o'n i'n gweithio yn Llundain na pan o'n i'n tyfu lan yn Aber. Mae miliynau o Gymru wedi symud i Llundain dros y blynydde. Weithio'n dod nôl, fel fi a Lily, a weithio'n aros. Un sydd wedi aros, wel, so far to be, yw Gav Murphy, sy'n rhedeg sianel YouTube, ond mae fe sicr ddim wedi anghofio ei Gymreigtod na'i Gymraeg. Hyd yn oed, dydy e ddim yn angen yr iaith. Wel, dyma ni. This is it. So beth sy'n digwydd fan hyn, Gav? Be ti'n neud? Wel, ni basically yn chwarae video games ar channel ni, a dyna fe. So ni'n neud a lot of podcasts a stuff hefyd, ond chwarae gemau fideo i basically jobs ni. Oed ti'n mynd nôl i Gymru lot? Dim lot, ond achos mae gwaith fi gyd fan hyn, so mae loads o gwaith ni fan hyn. So mynd adre prif fi'n gallu, ond ddim lot nawr yn anffodus. So fi'n meddwl bod yn eitha diddorol bod ti bod yn Llundain am 12 years. Yeah. Ti obviously yn Cymro Felch, ond ti ddim actually yn gwario lot o amser yn Gymru. Na. So sut wyt ti'n dal how do you keep that proudness? Wel, fi'n meddwl, mae na saying, fi'n meddwl, there's no man as Welsh as a Welshman abroad. Fi'n meddwl bod hynny'n absolutely true. Achos, ar channel ni, mae fel comments trwy'r amser yn mynd, 30 seconds in this video, Gav's already mentioned Wales. Mae loads of in-jokes gyda ni amdano Cymru. Sut wyt ti'n dal y teimlad na o bod yn Gymro? Wyt ti'n mynd i London Welsh yn Llundain? Dwi'n mynd i London Welsh eitha lot. Mae gen i weithiau, a mae'n amazing pan ti'n cwrdd â rhywun sy'n siarad Cymraeg. A dwi wedi bod yn eitha lwcus, actually. Dwi wedi cwrdd â, mae dau ffrind dwi wedi cwrdd a gweithio efo, a nhw'n siarad Cymraeg. Pob tro bod ni'n gallu, ni'n trio wneud projects efo'n gilydd a stwff fel yna. A ges i y dau o nhw ar gyfer Dydd Gwyl Dewi. Wnaethon ni live stream o fan hyn yng Nghymraeg. Ar channel ni, so oedd hwnna'n really weird. Wnaethon ni fel 2-hour stream, obviously oedd cymuned ni, probably falle 1% o nhw yn gallu deall beth ni'n dweud, ond wnaethon ni'n holl beth yng Nghymraeg, oedd hwnna'n really good fun. Ffili yn lle, di-Gymraeg beth ti'n dweud? So pam wyt ti'n siarad yn rhugl? Wel, oedd mam ddim yn siarad Cymraeg, oedd dad ddim yn siarad Cymraeg, ond
achos hwnna, oedd e'n really bwysig i mam bod fi a chwaer fi, sy'n hyn na fi, oedd e'n really bwysig i mam bod ni dau yn siarad Cymraeg. So, nath i penderfynu a danfon i ddau i ysgolion Cymraeg. A fi'n meddwl nath i dechrau dysgu dipyn bach, ond oedd hi'n dweud bod yn rhy anodd, so nath i stopio, ond oedd hi'n dysgu digon bod fi a chwarae fi ddim yn gallu siarad Cymraeg a bod hi ddim yn gwybod beth ni'n mynd i dweud. So mae'n gallu, a dal yn gallu deall unrhyw beth ti'n dweud yn Cymraeg, ond mae'n methu siarad e. Oedd mam a dad ddim yn siarad Cymraeg yn y tŷ, so nes i dysgu fe yn Ail Iaith, ond dwi byth yn dweud bod fi'n Ail Iaith, achos o'n i'n dechrau siarad Cymraeg pan o'n i'n 3, so fi'n meddwl fel, o'n i probably ddim gallu siarad Saesneg pan o'n i'n 3. So fi'n meddwl bod yn, dwi byth yn dweud bod fi'n Ail Iaith. Oed ti erioed wedi cael beirnidiaeth ar-lein am dy iaith Gymraeg? O'n i'n arfer wneud stwff i Hans, oedd yn y lle wedyn, oedd loads yn ni yn wneud e, a oedd e pan oedd yn dechrau, a o'n i'n wneud fel features ar ffilmiau, a stwff fel na, so obviously dwi'n siarad exactly fel hyn, so fel obviously amazing, stwff fel na. A o'n i hefyd yn siarad amdano ffilm, so o'n i'n siarad am fel, Star Wars a stwff fel na, mae'n really anodd i dweud Star Wars, a wedyn, ti'n meddwl yn Saesneg, a ti'n dweud stwff Cymraeg. So, a oedd fideos fi yn swnio'n exactly fel hyn. Os o'n i ddim yn pryderu am fel cael iaith, really really amazing. Ond pawb yn gwylio nhw yn lyfio nhw, ond oedd na un person ar golwg, y boi sy'n neud fel y reviews teledu, am rhyw reswm, oedd e jyst yn casau ni. Nath e jyst dweud fel, get him off telly. Achos fel, oedd e jyst yn neud review amdano a dweud bod dylsyn ni ddim fod ar S4C, dylsyn ni ddim fod ar y teledu, achos bod ni ddim gallu siarad Cymraeg. Am rhyw reswm, oedd e jyst yn really fel honing in ar acenion ni, a fel a lack of treiglo, stwff fel na, a bod ni'n siarad gormod o Saesneg. A mae rhywun who isn't the target audience yn cwyno amdano'r iaith? Nath hwnna really effeithio fi, achos o'n i generally wedyn, achos o'n i just dechrau wneud stwff am sianeli gwaith a stwff fel na. A then sianeli, oedd efo fel 14 million subscribers, so oedd lot o bobl yn gwylio fideos yma. A ges i'n effeithio gan boi yn golwg yn dweud hwnna, y mwy na fel, oedd fideos, oedd milioniau o bobl yn gwylio fideos ni. A oedd ddim ots da fi amdano fel mean comments o'r hwnna. Ond oedd hwnna really effeithio fi yn, achos o'n i fel, I was really trying then. Dwi'n jealous o'r pobl sydd ar Radio Cymru sy'n gallu siarad Cymraeg incredible. Genuinely, os oedd da fi'r amser, dwi really eisiau dysgu y treigladau properly, achos dwi just eisiau gwybod nhw. A dwi'n trio dysgu nhw, obviously mae ffrindiau fi yn dweud, ti'n gallu clywed e? Ti'n gallu clywed bod hwn yn anghywir? Na, dwi ddim yn gallu clywed bod hwn yn anghywir. Dyna pam dwi'n crap yn neud treigladau. Ond dwi eisiau dysgu beth yw'r actual reoles. Dwi ddim wedi dysgu nhw ers, tygau. Hang on a minute, be amdano y cynnwys ti'n creu i pobl ifanc ac i pobl i actually just wylio a mwynhau? So chi'n cael hwnna yn yr byd Saesneg? So ti'n cael review amdano fel iaith Rylan ar y radio? Maen nhw'n just yn dweud amdano fel beth ti actually cynnwys? Fi'n teimlo fel, oh god, mae Cymraeg i'n shit, so sa'n mynd i trio, achos mae pobl yn beirniadu ti. Dwi yn cael ffrindiau fi i checio tweets fi. Os dwi'n neud fel, ddim fel just pob reply a stuff o'na, ond os dwi'n meddwl am rhywbeth funny, os dwi'n meddwl am fel a good tweet, oh, this is a banger, na cael ffrind fi, Catherine, jyst i checio dros dy fe cyn roi yma mas. Really? Checio fel y treigladau a pethau yna? Na! Achos, Gav, o'n i'n meddwl ti'n really positive. Dwi yn really positive, ond dwi eisiau, os dwi eisiau, I want to hit every part of that niche. Fi'n meddwl bod, os dwi byth yn fel retweetio rhywbeth, os mae'n cael fel spelling mistake ynddo fe, so byddai ddim yn, os o fi gallu really siarad Cymraeg, byddai probably ddim yn retweetio rhywbeth sy'n cael gwall treiglo ynddo fe. Sy'n really bad, probably. So, ti'n crachach? Yeah. Oh god. Become everything I've always hated. Fi wedi bod yn siarad Gymraeg ers ni yn 6 blwydd oed. Fi'n 27 nawr. Yeah. 20 mlynedd. Yeah. Like, why do I still feel like I don't
belong. Mae fi dal yn teimlo fel ti'n dweud, someone's going to catch me out. Mae rhywun yn mynd i dweud, like, no, this ain't you. Yeah, that's enough for you now. It's like, this is me. Dwi'n mynd i cario ymlaen just yn hybu'r iaith Gymraeg, yn hybu diwylliant Cymraeg i cymuned fi, a dyna unig peth dwi'n gallu gwneud, really. Achos, ond dwi ddim yn, dyna thing, dwi ddim yn meddwl amdano fe, dwi ddim yn meddwl fel, right, today I am going to be really Welsh on camera. Achos mae hwnna just ddim yn digwydd. A dwi'n meddwl, os o'n i yn neud stwff fel na, mae pobl yn gallu gweld bod ti'n bod yn ffals, a mae'n gallu gweld bod e ddim yn real, a dyna pam dwi ddim yn neud stwff fel na. Ond be dwi yn gallu neud yw just bod yn fy hunain ar camera, dyna dwi yn neud, a gobeithio wedyn, just slip in a bit of Welsh now and again. Mae da Gaf pwynt mor bwysig, ac ifo fe, mae fe'n eitha syml. Os ti'n siarad Gymraeg, speak it loud and speak it proud. Ond wedyn, mae hyd yn oed Gaf wedi colli hyder yn siarad Gymraeg ar platfform cyhoeddus, achos mae fe wedi cael ei beirniadu, ac mae hynny dal yn rhoi ofn i fi, a fi'n ofn ymateb i'r rhaglen ma achos o hynny, os fi'n onest. Falle bod y bach o hang-up o ddyddiau ysgol fi hefyd, lle o'n i'n cael row am gael gramateg anghywir, neu jyst siarad Saesneg. Falle bod yn wahanol os ti'n dysgu'r iaith fel oedolyn, lle ti sydd wedi gwneud y penderfyniad i ddysgu. Mae Nick Yeo yn barddiaeth Saesneg sydd wedi dysgu Cymraeg fel oedolyn. It was his own choice, ac mae fe mor falch amdano fe. I bod yn onest, fi'n really edmygu hyder fe, felly o'n i eisiau cwrdd fe i ffeindio mas mwy. Lle yma, literally yn y ganol o Casnewydd a Caerdydd, a reit ar y gornel really o Gymru, mae Lloegr literally fyna. Ie, ni'n gallu weld hi. So fe'n lle sy'n teimlo really Gymraeg. Clywedais i ddim Cymraeg o gwbl tyfu lan. Y tro cyntaf clywedais i Cymraeg gyda pobl sy'n actually siarad yr iaith yw y tro cyntaf i Royal Welsh Show. O'n i'n fel 16 oed. Really? So literally oedd hwnna tro cyntaf chi glywed Gymraeg? Gyda pobl sy'n actually defnyddio tu fas o'r dosbarth. Welais i y sefyllfa, and I was like, oh my god, mae pobl yn canu caneuon Cymraeg. Mae plant yn siarad gyda'n gilydd yn Gymraeg heb athro neu athrawes yn dweud iddyn nhw, mae rhaid nhw siarad e. It was just, effortless. Yeah. Hwn yn eithaf fel pivotal moment i fi, lle welais i Gymraeg. A oedd ti'n gwneud Cymraeg yn yr ysgol fel gwersi Gymraeg yna? Dysgais i Cymraeg cwrs byr yn yr ysgol, ond o'n i'n casau iaithoedd, fod yn onest, pan o'n i'n ifanc. O'n i'n really casau Cymraeg, Ffrangeg, Sbaeneg, achos does neb really wedi dysgu i fi pam mae'r iaithoedd yn pwysig. Yeah. Just, ti'n astudio hynny a mae'n rhywbeth i pasio. Yeah. Dwi'n dysgu ti sut i pasio yr arholiad. O'n i'n teimlo bach yr un peth fel, oedd gyd o'r ffrindiau fi, fel, oh, fucking hell, I've got Welsh class next. So oedd y bach o dost, mod. Pan oedd rhaid ni dewis y GCSEs cwrsiau, oedd yr tutoriaeth Ffrangeg a Sbaeneg wedi dweud iddyn ni paid dysgu Cymraeg. Really? Achos neb yn siarad e. So, ond... Ond yn Gymru? Oedd yn really odd. A wedyn, ar ôl, pan o'n i 16 oed, dechreuais i darllen am ei hanes ni yng Nghymru a dysgais i mwy am yr iaith a penderfynais i a dwi moyn. Sut rhaid chi dechrau dysgu Gymraeg? Pan o'n i'n neud lefel A, o'n i trio neud dosbarth nos, ond i fod yn onest, achos pan o'n i'n 18, o'n i'n mynd mas, neud A-levels, gweithio, dysgais i ddim lot hefyd, you know. Felly pan o'n i'n edrych am lle i fynd i astudio yn y brifysgol, dywesais i fynd i Aberystwyth a symudais i Bantycelyn i dysgu Cymraeg. Ond pan es i yna, literally, oedd Cymraeg fi yn just fel, hello, Nick Yeo, dwi'n dysgu Cymraeg, mae gwallt brawn gyda fi, just pethau fel na. So oedd rhaid i fi literally baptism of fire, oedd rhaid i fi dysgu llawer, ond o'n i'n lycus iawn, cyrraedd i llawer o pobl sydd wedi cyfnogi fi, a maen nhw dal yn cyfnogi fi, really. Yeah. So pan oedd ti'n yn Pantycelyn wedyn, oedd ti'n mynd i pethau fel Tafoel neu sioe neu Steddfodau neu oedd ti'n teimlo bach fel ti dal ar y outside? Mae'r byd na just yn hollol mor bell na y byd Cymraeg fi'n byw mewn. Sa'n really deall y diwylliant na. Ond does ddim rhaid i ti hefyd.
os ni'n meddwl yn Lloegr, dim ond un byd yn Lloegr, dim ond un diwylliant. Mae llawer o'r hunaniaeth gyda nhw a'r pethau maen nhw'n wneud. Does dim pawb mynd i festivals dros y haf neu mynd i weld sioe yn Llundain. Mae llawer o'r pethau wahanol. Mae'n gallu bod yr un peth yn y byd Cymraeg yng Nghymru, dwi'n credu. So, wyt ti'n teimlo mwy Gymraeg nawr chi gallu siarad y iaith? Neu ti'n teimlo'r un peth? Dwi'n teimlo fel dwi wedi... Sa'n gwybod y gair yn Gymraeg, ond I've reclaimed something. I fi, achos o'n i eisiau dysgu Cymraeg a eisiau siarad Gymraeg, dwi'n teimlo fel personal achievement. Yeah. Achos o'n i ddim yn dychmygu y dyn, y teenager yn Nghas Newydd, actually now dwi'n siarad Cymraeg pob dydd nawr. A dwi'n really teimlo lycus iawn. Ond mae wedi bod taith hir. Mae agwedd ti'n really iachus, ti'n teimlo really positif amdano y ffaith bod ti'n wedi dysgu Gymraeg, ti'n siarad Gymraeg pob dydd. Lle mae'r hyder yna yn dod o? Dwi wedi bod lycus, I guess. Dwi teimlo'r cyffyrddus mewn fy hunan. That makes sense? Yeah. A dwi'n, basically, stim fucks da fi. Dwi'n really, dwi'n gwybod beth fi moyn wneud a beth fi moyn dysgu a dwi'n teimlo cyffyrddus yn fy marn i. Neu so ti'n siarad Gymraeg am pobl arall, ti'n neud e am dy hun? Os ni'n gallu siarad, ond actually, ddim yn defnyddio then beth yw'r pwynt? Mae rhaid i ni defnyddio'r iaith i cadw e, without sounding too romantic about the whole thing. So Nick, ti'n dysgwyr, fi'n dysgwyr, ni gyd yn. Oed ti'n dal yn dweud i pobl bod ti'n dysgwyr, neu byd ti'n dweud bod ti'n rhugl nawr? So, dwi'n teimlo fel, dwi'n dweud, os fi'n neud census neu rhywbeth, dwi'n rhugl. Dwi'n defnyddio'r iaith pob dydd. Ond os dwi'n cyrraedd pobl, dwi'n dal yn dweud dwi'n dysgu Cymraeg, dwi'n Ail Lais neu dwi'n siaradwyr newydd. Pam? Achos mae'n, i fi jyst i, achos dwi'n gwybod byddwn ni'n neud camgymeriadau, a mae jyst ffordd i fi, just kind of give them a heads up. Achos weithiau dwi'n poeni, dwi'n wahanol pan dwi'n siarad Cymraeg. Dwi ddim, sa'n rhugl eto, as in, sa'n gallu expreso popeth yn Gymraeg. Yeah. A dwi'n poeni weithiau, os mae pobl, os dydw ddim yn meddwl, o'n gwybod dwi'n dysgu Cymraeg, they might think, mae'n bach yn araf falle. Achos sa'n gallu cymryd lan am the nuance a weithiau puns a idiomau. Fi'n teimlo'r un peth fel fi yn person gwahanol yn siarad Gymraeg. So, really, y ffaith bod ni'n pobl gwahanol yn Gymraeg, mae fe, sut gymaint o ymdrech, pam yn y byd ydyn ni dal yn siarad Gymraeg? Achos heb yr iaith, pwy ydyn ni? I guess. Does that make sense? Without the language, who are we? Yeah. We're kind of homogenising everything. A dwi'n credu mae'n just unigryw. Yr iaith ni yn unigryw. Mae'n arbennig. Mae fe'n rhywbeth i dal arno i, really, dwi'n credu, achos ni'n wlad bach a ni wedi cadw yr iaith drws nesaf i Lloegr. Dwi'n credu mae'n rhywbeth i bod falch ohono. I fi, mae just cofio sneb yn berchen? Was it berchen yr iaith? I'm saying it wrong, ond there's no owners to Welsh. Ni'n gallu defnyddio bod yn anghywir, wneud camgymeriadau, and yr iaith just exists. Mae'n just bodoli os ni'n defnyddio e. Os dyn ni ddim yn defnyddio'r iaith, then what's the point? T'mod, yn fy marn i. A dyna beth sy'n pwysig, just defnyddio hi, fe, sa'n gwybod, dim ots. Ond, i fi mae'n syml. Fair dues, mae Nick yn iawn, a dwi'n meddwl gallwn ni gyd cael ei ysbrydoli am ei hyder yn siarad y iaith. Well, I definitely could anyway. Oedd yn gret i cwrdd â pawb ac just cymharu profiadau ni, cymharu teimladau ni, lleisiau Gymraeg ni, a just wybod, actually, it's not just me. Fi ddim yn y minority, fi actually yn y majority, a mae loads o pobl mas yna just yn teimlo un peth a fi. Ni gyd efo hang-ups amdano cael pethau anghywir neu cael ein byniadu. Ond fel wedodd Nick a Gav, os na i neu rhywun arall ddim defnyddio'r iaith,
a ddim teimlo'n passionate amdano'r iaith, wel, dyna un person llai sy'n defnyddio'r iaith Gymraeg. Felly, fi'n meddwl y cwestiwn ydy, be sy'n bwysig fan hyn? Safon o iaith, neu'r ffaith bod pobl yn defnyddio'r iaith?